तो kardom jerbotum pini vitamin nili nang teman puthot video nang wan pitolo pini ya video bangke nili subscribe pransi custom sedan jipu la senang tum keceng pen kicu nang lang non la pen nang tum stamen nili long nang patu dunji pula tang nili ani sistame hala ekta video long nili game id sistame pilo la senang tum ada game id en bonra friend again non ang parkan nili nang accept la senang long na patu dunji tum ning hang topik la sinang tum anutin stamen nil long stamen na patu dunong ji la pening si pabiri la penang le tum sendiri channel kelang cheng nang betul channel subscribe share tha tatang te video la cheng nang kardom